суроари. Суро нека е. За многу години. Кај нас се дават за Коледа и суро пара на децата. Ајде, изволи. Ела и ти да добиеш. Дојди да те видим, татко ти си добила и ти. Пускам, баба. Säg tack, baba. Tack, baba. Så, och det här är en gammal serbisk och makedonsk tradition. Varje år de brukar göra så här i Serbien och Makedonien. И се дават на овај ден кај нас клбаси, така колики по една педа. А ја ќе ви да по една круша. Сакате јадете?